Bydd ddangos i daw sy'n mynd un o coctêls mwy poblogaidd ni, y Portmeirion Martini. O, glas bach. Glas bach, ie. Ond mae fe'n gryf. So, ni'n llenwi'r glas dyr rhew. So, mae wastad rhoi dechrau gyda chilo'r glas i lawr, neu yn o'r, oce? Vodka Portmeirion, 25 ml hwnna fi. Un, os gwelwch yn dda, dim yr un mowr yn ni. Dim ond un. Un nhw. Right. Na ti. Yr un peth gyda'r galliano. Passion fruit syrup yw hwn. Dim ond hanner y jigger top yn enw. Nice. A wedyn, un o'r rai mowr o sydd pina fa. Na chdi. Sorry. Mae'n iawn. Dydd gynta fi i wneud hwn. Dydd gynta fi i wneud hwn, reit? Un bach arall o'r butterscotch. Blas bach cartrefol bach neith ar hwn. Reit, na un o hwn. Oce, so nawr dyn ni'n mynd i llenwi hwn i fyny dyr hew. So wedyn mae hwn yn mynd ar ben hwnna, a gwisgo fel lawr. So bod o ddim yn mynd i agor, achos mae rhaid i ysgwyd hwnna wedyn i'ch ben ysgwyd. Reit. Ydy fi edrych fel Tom Cruise. Mae'n bach, falle. Doi o Tom Cruise y fi. So, ar ôl i ni ysgwyd o wedyn, ti'n gallu craco hwnna'r agor. Gallwn ni dowli'r dŵr na mas nôl mwyn i'r rhew hwnna. A wedyn, double strain. Hwn yn mynd ar top hwnna. Fi cael double strain yn chwarae rygbi. A wedyn bydd rhaid i hwnna fynd i'ch ben hwnna a gyda dollti fe mewn i'r glas o'r awr i. Dyna fel lan i'r top. Perffaith. Just i orffen off. Na bert, ydw fe? Blodyn bach ar y top. Lyflu. Martini Portmeirion. Reit, pwy sy'n cael hwn, be? Mae bwr 5 yn cael hwnna, so os wneud i fynd trwy'r drws fyna, gyd i fynd hwnna i bwr 5. Oce. Diolch, Scott. Diolch i chi.